الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, tou grander, tou eloz, tou merit pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nou fer nou Rab so hamd. Nou fer Allah subhanahu wa ta'ala so eloz. Nou rod ed e proteksion avek Allah subhanahu wa ta'ala kont lemal de nou nefs e kont tou bann move ki ena dan bann aksion ki nou finn fer. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki anvway lape e anvway benediksion lor nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donk, inshallah, bann frer, bann ser, Allah subhanahu wa ta'ala pe donn nou lokazion pou nou zwenn, pe fasilit nou ver enn semin de la konesans. Konesans konsernan parol Allah subhanahu wa ta'ala, explikasion e fer zefor pou trouv maximum de benefis dan parol Allah subhanahu wa ta'ala. Nou pe kontigne touzour avek explikasion dan Souratul Anfal. E alhamdulillah, grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki pe donn nou lokazion pou nou koumans ayat nimero 30, apre avwar ki nou finn get konsernan kado ki Allah subhanahu wa ta'ala donn a bann selwi ki ena iman e ki ena taqwa pou li subhanahu wa ta'ala. Bann selwi ki finn gagn Furqana, ki finn gagn lakapasite pou kapav disting ant lebien e lemal. Kapasite pou kapav trouve ki apel lebien, swazir lebien, pran semin dibien, fer lebien, propaz lebien. Allah subhanahu wa ta'ala, li donn sa kado la a bann selwi ki ena iman, e lor sa iman la, zot ena taqwa pou Allah subhanahu wa ta'ala. Answit, Allah Rabbul Alamin pe fer Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam rapel konsernan enn evennman. E kifer pe fer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam rapel de sa evennman la, pou ki answit sa li et anrezistre dan Koran. Evennman la finn pase, kan pe raport sa la, kan pe dir sa dan Koran, sa finn deza pase dezane avan. Allah subhanahu wa ta'ala pe fer rapel de sa evennman la. E pe fer rapel de sa evennman la atraver wahi. Pou ki rezon? Pou ki rezon pe bizin koz sa kiksoz la? Nou rapel ki Souratul Anfal, se lepok ki li finn revele, sete dan Madina, finn koz konsernan dan le debi apre lager de Badr. Kan nou dir apre, pa vedir toutswit, toutswit, kouma lager fini, Souratul Anfal finn desann net, non. Me se lapre. Apre Badr, finn ena Uhud. Apre Uhud, finn ena Khandak. Apre sa, finn kontign ena mem. Ant sa bann ghazwa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer, bizin ena bann mesaz de remontan. Bizin ena bann mesaz pou ki bann selwi ki ena iman pe konpran ki avek led d'Allah subhanahu wa ta'ala, pena nanye problem ki difisil, pena, pa existe. Bizin fer bann selwi ki ena iman rapel ki sa bann sitiasion ki zot pe zwenn la, la, ki ena ladan difikilte, ki ena ladan lanprizonnman, ki ena ladan bate, tortir, ki ena ladan, o pli pir, lamor. Bann sitiasion koumsa ti deza existe avan. E ki Allah subhanahu wa ta'ala ti fer kan ti ena sa bann kalite sitiasion la? Rapel de sa. Enn fwa ki ou mazinn sa, ou pou dir, wi, pena pou gagn traka. Mo ti deza dan enn sitiasion kot ti ena lamor anfas. E Allah subhanahu wa ta'ala finn desid pou donn enn semin sorti. Donk, si ankor enn fwa mo retrouv mwa dan enn sitiasion kot ena lamor anfas, ki problem? Si Allah subhanahu wa ta'ala deside, li pou donn enn semin sorti. Selwi ki'nn tir mwa premie fwa, selwi ki'nn protez mwa premie fwa, selwi ki'nn sap mwa premie fwa, Allah subhanahu wa ta'ala, pena okenn dout ki li kapav protez mwa ankor enn fwa, ki li kapav sap mwa ankor enn fwa, pou li kapav donn mwa enn semin sorti ankor enn fwa. Pena problem. Donk Allah subhanahu wa ta'ala pe fer Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam rapel de sa. E pe fer lider la mem rapel de sa. Rasoul la mem sallallahu alayhi wa sallam rapel de sa. Donk definitivman, sa rapel la, li pou tou bann ki pe vinn apre, ki pe swiv. Bann sahaba radiyallahu anhum ajma'in, kan zot tann sa, se pa pou dir, "Ah, be sa inn fer Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam rapel, pa'nn fer nou rapel." Otomatikman, bann la konpran ki, donk sa rapel la pe fer a nou tou. Pe fer nou konpran ki, kontign lor nou semin, kontign lor nou lalit, ninport ki sitiasion ki pou arive, Allah subhanahu wa ta'ala finn deza anvway so proteksion dan bann sitiasion ki nou kapav dir pir ki sa. E ki la, pena okenn problem pou nou kontign zwir de sa proteksion la depi Allah subhanahu wa ta'ala. Ki evennman ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mete isi la pou nou dan ayat nimero 30, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, وإذ, e kan, يمكر بك الذين كفروا, ti pe konplote apropo de twa bann selwi ki finn fer koufr. An dot mo, rapel. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, rapel kan bann koufar, e nou pou trouve ki la finn apel bann moushrik koufar. Ofe, kafir ouswa moushrik servi pou toulede, kapav dir enn moushrik kafir e kapav dir enn kafir moushrik. Sirtou dapre regleman langaz e osi dapre bann explikasion pou Koran, kan lemo servi sel dan enn fraz, li inkli lede. Li kapav pas pou toulede. Parey kouma isi, inn dir, يمكر بك الذين كفروا. Kan bann ki finn fer koufr pe konplot kont twa. Donk, li vini kont bann ki finn fer koufr, se bann kafir. Li inkli sa bann moushrik la si, zot inn rezete zot si. Zot inn fer koufr zot si. Mem kan lemo mem kafir ouswa moushrik, kan zot servi tousel, pa toulede ansam, Kan pe dir moushrik, li inkli kafir osi. Kan pe dir kafir, li inkli moushrik osi. Kan ena diferans ant le de, kan pe et presize, sa enn kikenn ki'nn rezete, sa enn kikenn ki'nn aksepte, me finn met asosie ansam. Ofet, sipozeman, ena diferans ant le de. Me kan li servi tousel, li inkli tou. Kan li servi ansam, lerla dan sa bann ka la, Allah subhanahu wa ta'ala pe met lanfaz pou fer nou konpran ki non, isi la, pe koz pou bann kafir enn kiksoz e pou bann moushrik enn lot kiksoz. La, Allah subhanahu wa ta'ala servi le de mo ansam dan mem fraz. Me toulede pou fer konpran ki sa pe koz pou kafir e sa pe koz pou moushrik. Kan servi enn sel, pena lanfaz lor la, li inkli toulede. Parski sa moushrik ki sipozeman pou li vinn enn moushrik, vedir li konn Allah, li aksepte Allah. Ansam avek sa, li pe met asosie a Allah. Enn kafir, se kisannla? Enn kikenn ki'nn rezet Allah. Donk, ena diferans ant le de? Normalman, wi, ena diferans ant sa de kategori dimoun la. Me sa moushrik la, ki li fer li? Li aksepte Allah, li pe dir, li rezet lalwa Allah. Li rezet bann sifat ki apartenir a Allah subhanahu wa ta'ala. Li pran sa, li donn sa a bann lezot, ot ki Allah subhanahu wa ta'ala. Kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala dir li napa fer, pa met asosie a Allah, li fer samem. Ki vedir, li'nn rezet bann lord Allah subhanahu wa ta'ala. Enn kikenn ki rezet bann lord depi Allah subhanahu wa ta'ala, li et konsidere kom enn kafir. Me so nom ti apel li moushrik, dan enn definision pli exak, parski li pe dir ki li konn Allah subhanahu wa ta'ala e li krwar dan Allah subhanahu wa ta'ala, donk apel li moushrik, enn kikenn ki konn Allah e ki pe met asosie a Allah. Me lakel pli bon ant le de? Pena nanye ki bon ladan. Ni kafir bon, ni moushrik bon. Lakel pou dan pli problem opre d'Allah subhanahu wa ta'ala, sa Allah Rabbul Alamin, li pou gete kot sa li pou met zot, me le de zot plas se dan dife Jahannam. Ki degre sa kafir la so kouf ete, ki degre sa moushrik la so shirk ete, zot pou par rapor a zot bann aksion ki zot finn fer. Pa krwar akoz, par exanp, sannla kafir, li pou bizin dan tel plas, lot la moushrik, li pou bizin dan tel plas. Si sa moushrik la inn fer plis ki sa kafir la, li pou gagn plis. Si sa kafir la inn fer plis ki sa moushrik la, li pou gagn plis. Pa zis par tit ki pou gagn pinision. Me kafir avek moushrik, toulede pou dan dife Jahannam. Donk Allah subhanahu wa ta'ala pe dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan bann ki finn refiz, ki finn fer kouf, bannla ti pe konplote apropo de twa, o Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ki pou fer? Liyuthbituka. Zot ti pe konplote, nimero 1, pou anprizonn twa, pou atrap twa, pou blok twa, habs lor twa, pou ena lekontrol lor twa. Kifer? Parski bannla, pandan apepre 13 bann ane, zot pe viv avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe kontigne pe fer so mision pou lekel li finn et swazi. An-nubuwa, mision profetik. Bannla finn esey tou mwayin pou aret sa, pou anpes sa. Bannla finn esey tou propozision pou kapav dir pou aret sa. Bannla finn esey tou kalite tortir ki zot kapav, ki zot kone. Tou metod, tou mwayin ki zot finn kapav servi vizavi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ou vizavi de bann sahaba radiyallahu anhum ki finn aksepte Lislam dan sa lepok la. Tou pe fer. Rezilta ki ete? Rezilta se ki le nonb pe res ogmante zour apre zour. Problem. Normalman, dapre bannla, kan ena bann reperkision koumsa pe vini, ti bizin trouv le nonb pe diminie. Me non, le nonb pe ogmante. Alhamdulillah. Zot kone zordi, inn instal sa kamera dan lari la. Me alhamdulillah, nou trouv nouvo dimoun zordi. Ki vedir, tan bannla met presion, natir Hak, so fason ki ete, zame Hak kapitile divan sa bann kiksoz la, li. E pena koinsidans, hein. Nou pa pe kone swa li marse ou swa li pa marse kamera, nou pa koz marse, hein, nou koz instale. Azordi, inn instal sa kamera la dan lari. Alhamdulillah. Nonb pa diminie, nonb bizin ogmante. Kifer? Parski depi lepok kan Quraysh ti pe met bann presion koumsa, nonb pa ti pe diminie, nonb pe res ogmante. Sa se enn natir. E pa nou ki ena serz dimoun ki ena amene la pou fer krwar ena nouvo zordi. Non. Allah subhanahu wa ta'ala swazir ki sa li fer vinn la zordi. Me nou, nou bizin kapav konpran sa, parski kan nou pe dir Allah subhanahu wa ta'ala donn Furqana, bizin kapav detekte kiksoz ki bann lezot dimoun pa trouve. Lerla li fer diferans. Quraysh Makka inn servi tou mwayin. Me le nonb pe kontign ogmante, pa pe ogmant fizet enn sel kou, non. Me tigit, tigit, li pe ogmante. Sa se natir Hak sa. Hak li persevere, Hak li kontigne, me selman Hak li pa enn sel kout ogmante li, non. Li pou kontign progrese, me tigit, tigit, parski pa tou dimoun ki gagn lasans pou zwenn avek laverite, pou travay pou laverite, pa tou dimoun. Laplipar pa reysi zwenn sa. Me osi, Hak li napa rekile, li pa al aryer. Donk, letan bannla pe trouv sa, preske 13 an inn pase, inn seye, pa pe kapav fer nanye. Donk, ki pou fer? Bizin reyni dan parlman pou al kalkile ki lalwa kapav mete pou kapav arete, pou fini enn fwa avek sa problem ki bannla ena vizavi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so mesaz, so travay, so kiksoz ki li pe amene, so Lislam ki li pe propaze. Donk, reynion fer dan parlman de bann Quraysh, dan Darun Nadwa. Kisannla ki pou zwenn laba la? Pran tou dimoun dan kwin lari, amenn laba? Non. Pe pran bann lider Quraysh. Pe pran bann dimoun dinflians. Bann reprezantan de bann tribi, bann sef de tribi. Samem azordi dan nou langaz, pe fer bann depite zwenn. Bann depite de sa lepok la. Be sa sef la, li, li kontrol sa teritwar la, li kontrol sa bann dimoun la, li ale, li al asiz laba la. Ki li pou al fer laba? Li pou al amenn so lopinion, bazan lor so lafors ki ena deryer li. Si li pa dakor, li dir, "Bannla get sa, mo pe kas bann, mo pe ale," bannla pou gagn traka, parski nou pou perdi tou tou sa bann dimoun ki mars ar li la la. Samem pe deroule la aktielman la. Sannla sort dan sa parti la, li al laba, aparaman li fer krwar li ena tel elektora avek li, li pou sarye sa bann dimoun la, li pou al amenn laba. Samem lafors lor lekel bannla zwe la la. E azordi, li lor enn lot nom, la, alepok li ti lor enn lot nom, me travay, mem travay. Pou al zwenn dan Darun Nadwa, bann lider, bann latet Quraysh, pou al deside ki pou fer avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pe nepli kapav, pa pe kone ki pou fer. Tou bann mwayin ki zot ti ena, zot inn servi. E zot inn ariv ler kot pe trouve ki bizin fer kiksoz, ki pou fer? Lespri bloke. Dir nou tou zwenn ansam, nou kalkil enn kou, nou desid enn kou. Donk, zot zwenn dan Darun Nadwa avek sa bann lider Quraysh, sakenn vini, e sakenn pou vini la pou li kapav propoz so lide ki li finn ena, ki li anvi propoze, ki li ena pou dir, ki pou fer avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam direkteman. Inn esey dir manter, sorsie, fou, pa'nn marse. Inn esey blok bann dimoun, tortire, touye, pa'nn marse. Inn esey met presion ziska enn parti nepli kapav, inn bizin sove, inn ale, inn al res dan Abisini, pa'nn marse. Inn anvway bann dimoun laba pou al sers bannla pou retourn zot, amenn zot isi ankor enn fwa, pa'nn marse. Ki pou fer? Ale, nou vinn soft approach, konpromi, vini nou negosie aster. Ti krwar pou nou for, nou pou kapav anpes zot avek lafors, pa'nn marse. Vini nou negosie. Kan nou dir met kart lor latab, nou gete aster. Propoze. Get sa, 1 an pou twa, 1 an pou nou. Pa'nn marse. Ki pou fer? Nanye pa'nn marse. Zot panse, abe, pena lot zafer a fer, eksepte eliminn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Sa ki zot pa kone. Me enn zour pa enn zour, ti pou arive ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pou bizin kit dunya li. Me zot ti eliminn li sa lepok la, ouswa li inn fer 10 an ankor apre inn kit dunya. Me ki inn arive? Zot ti pe krwar ki mesaz la pou fini lamem. Me si Allah subhanahu wa ta'ala ti deside pou donn zot kapasite pou fer sa, vedir Allah Rabbul Alamin, definitivman, fode ena enn plan ki pli meyer. Enn momin, li bizin sir e sertin li, si Allah subhanahu wa ta'ala fer sa arive la, ki vedir sa mem meyer, sa ki pou vinn pli devan la la, pou bizin pli bon. Nou, nou ti kapav panse, ah be non, to kone, Lislam pa ti pou ankor konplete lerla, pa ti ankor rant dan Madina lerla, pa ti ankor ena enn leta lerla. Sa nou, nou kalkil sa. Allah subhanahu wa ta'ala inn protez so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, me nou dir, mem ninport ki ti arive la, ti pou bizin ena enn fason, enn semin ladan. E Allah subhanahu wa ta'ala, li Rabbul Alamin, ranpli de hikma, finn swazir metod ki li anvi par protez Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E limem subhanahu wa ta'ala ki la pe fer Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam rapel konsernan sa evennman la. Rapel de sa evennman la la. Kan bannla ti pe konplote pou twa, ki zot ti pe panse pou fer? Liyuthbituka, pou zot anprizonn twa, aw yaqtuluka, ouswa pou zot touy twa, aw yukhrijuka, ouswa pou zot tir twa depi sa landrwa la pou fer twa ale. Rapel de sa bann moman la. Wa yamkuruna wa yamkurullah. zot ti pe fer zot bann konplo, e Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbul Alamin, li osi, li ti ena so plan, li ti pe fer so plan a sa moman la. Dan ler ki bannla ti pe konplote, Allah Rabbul Alamin ti deza ena plan li. Li subhanahu wa ta'ala deza kone bannla ki pou konplote. E Allah Rabbul Alamin, so plan deza inn fini depas bannla. Wallahu khayrul makirin. E Allah subhanahu wa ta'ala, li Rabbul Alamin, li meyer dan fer bann stratazem, dan fer bann plan koumsa. Li deza tro for ladan. Pena personn ki pou kapav vinn manz ar li, subhanahu wa ta'ala. Avan ki zot desid pou koze, li subhanahu wa ta'ala, li deza kone, limem donn zot sa lokazion pou koz sa la. Limem subhanahu wa ta'ala donn zot sa lokazion pou pans sa la. Fodre li oule zot kapav panse. Si Allah Rabbul Alamin pa oule, zot pa ti pou kapav mem pans pou fer plan. Zot pa le krwar sa, zot. Zot pe panse, zot, zot lespri sa, zot ki desid sa, zot ki kapav fer sa. Non, fodre Allah subhanahu wa ta'ala oule sa. Donk, dan sa plan ki zot pe fer la, ena Allah so plan ladan, fer zot. Dan Allah subhanahu wa ta'ala so plan, bizin ki zot fer sa, pou apre fer sa arive, pou apre sa arive, pou apre dezane apre, li Rabbul Alamin rekord sa, pou ki zordi la, nou gagn lokazion pou koz sa, nou. Sa la, Allah so plan sa. Ti deza ena depi lontan, terib sa. Pena si bannla pa ti fer sa, pa ti pou ena sa. Me ofe, dan plan la, si vreman ti mank enn bout, pa ti pou ariv nanye. Me Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu khayrul makirin. Ti fini ena sa. Sinon, pa ti pou ena sa bout la pou koze zordi la. Allah subhanahu wa ta'ala inn fini inkli tou sa la. E parmi bann ki finn zwenn dan Darun Nadwa pou diskit sa, ti ena laprezans de Iblis parmi zot, ki li ti pran form de enn dimoun ki finn vini. E kan bannla finn trouv li, bannla finn demann li, "Kisannla twa?" Li dir, "Mwa, enn tel, tel sheikh depi An-Najd." Donk, sa et anrezistre kom Ash-Sheikh An-Najdi. Li pas limem pou enn lider ki sorti depi Najd, ki vini la osi pou li prezan ansam avek bannla pou diskite, pou koze sa zour la. E lamem nou trouve ki bannla ti pe rod lanprizonnman, bannla ti pe rod touye, bannla ti pe pans pou tir twa depi dan sa landrwa la. Trwa kiksoz, me bannla finn abouti lor enn sel. Zot pa'nn fer touletrwa. Zot inn tom dakor lor enn. Kouma finn arive ki zot finn tom dakor lor enn? Donk finn ena shoura parmi zot. Zot inn zwenn, zot inn diskite, zot finn donn zot bann lide. Tou sa bann sef la, bannla finn donn zot sa ki zot panse. Enn premie ladan finn dir, enn parmi bannla, kan pe dir, nou asize, nou finn zwenn azordi pou nou koz konsernan sa dimoun la. Kisannla sa? Konsernan Ar-Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Faqala qailun minhum, enn parmi zot finn dir, "Ihbisuhu fi withaqin, thumma tarabbasu bihi raybal manun, hatta yahlika kama halaka man kana qablahu min ash-shu'ara." Blok li, ferm li, les li koumsa mem, pena pou fer li nanye, les li fini avek letan, parey kouma bann ki avan li, inn fini. Parey kouma bann ki nou'nn fer parey avan, inn blok li, inn ferm li par la, inn met li dan enn kwin, inn bliye li, inn kit li koumsa mem, ziska ki li'nn fini. Nou travay, Fini. Nou travay vinn sinp, nou pena nanye ankor pou nou fer ladan. Sa se premie lide ki'nn done pou fer avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Sheikh Najdi, ki ti parmi bann la, li dir, ekout bien la, parski li, li konn Allah subhanahu wa ta'ala pli bien ki tou sa bann ki ti laba la. Shaytan, li konn Allah subhanahu wa ta'ala pli bien ki mwa, pli bien ki ou. Shaytan finn gagn lokazion pou gagn dialog, pou koz avek Allah subhanahu wa ta'ala. Li dir avek bann la, si zot pou ferm li dan ninport kot sa, so Rab pou tir li depi sa lanprizonnman la. Momin pa le konpran sa. Dimoun ki ena iman, li napa ou le konpran. Si Allah subhanahu wa ta'ala desid pou tir twa depi ninport ki trou bann la finn met twa, li kapav tir twa, li ena lakapasite. Shaytan konn sa, li krwar ladan. Li dir bann la, napa fer sa, pa enn bon lespri sa. Zot ferm li, pena okenn dout ladan. Li dir, wallahi, Shaytan fer serman lor nom Allah, la yukhrijannahu rabbuhu min mahbasihi ila ashabihi. Li fer serman lor nom Allah ki so Rab pou tir li depi dan lanpriz dan lekel li ete e pou retourn li ver so bann ashab, ver so bann konpagnon. Nanye zot pa pou kapav vinn fer. Forse, forse, zot inn retard travay par de, trwa zour. Samem tou. Zot inn resi blok li, zot inn ferm li, enn zour, de zour, 10 zour, 20 zour, 1 an, 2 zan, 10 an. Sinpleman, ki pou arive la, zot pou zis inn resi ralanti enn tigit, me so Rab pou tir li depi ladan e pou retourn li ver so bann konpagnon. Me alafin, ki to'nn gagne? Alafin, ki zot pou profite avek sa? Ki to'nn gagne? Okontrer, to ogmant so linflians. Dimoun pou trouve, bann la inn blok li, get so Rab inn tir li. Me so Rab lor lekel li pe dir la, serye? Sa claim ki li pe fer la, vre? Kan to pou poz kestion, kouma li'nn sorti? Pa kone. Pa kone? Non, enn sel repons ena. Sa ki Shaytan ti dir, samem repons ena. La yukhrijannahu rabbuhu. Avek lanfaz, sertennman so Rab pou fer li sorti. To le gagn repons kouma finn sorti? Al aprann avek Iblis, li pou montre. Kifer? Parski li konn Allah subhanahu wa ta'ala. Sertennman so Rab pou fer li sorti e pou retourn li ver so bann ashab. Donk, sa kiksoz ki zot pe plan pou zot fer vizavi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa li napa pou marse. Sa li napa pou servi zot nanye. Ale, al reflesi, kalkile pou fer enn lot kiksoz. Sa pa pou bon, an. Donk, bann lespri ki laba la, bann la kontign panse. Bann la kontign trouv ki ena pou fer ankor. Allah subhanahu wa ta'ala pe fer Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam rapel, bann la ti pe konplote pou zot kapav anferm twa. Sa premie. Eski zot ti reysi? Non, zot pa'nn reysi. Kifer? Parski zot ti ena enn bon konseye avek zot sa lepok la. Azordi, bann la ena bann move konseye, move advisor. Akoz sa, azordi, bann la ferm dimoun pou nanye. Akoz zot bann advisor pa tro korek. Si zot ti gagn bon advisor kouma Iblis ti avek zot, ti pou dir zot, gaspiyaz, to pe fer sa. Sa pa pou marse sa. Me malerezman, zot gagn bann ki dir zot, non, ale fer, kapav. Me alhamdulillah, sa ki zot pe fer la, pa marse. Kifer? Parski nou pe dir, nou pe anvi fer parey kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Nou pe anvi swiv kiksoz ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn kite. Nou pe anvi trap sa mem semin, sa mem lalit, sa mem mesaz. E bann ki swiv sa mesaz la, sa mwayin la, li pa marse par lord Allah avek zot. Inn fer ouswa pa'nn fer, me li pa pou marse. Pa'nn dir zot pa pou kapav ferm li la. Non. Inn dir gaspiyaz, so Rab pou tir li. Sa ki'nn dir. Vedir si mem arive zot reysi fer li. Avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot pa'nn kapav. Avek bann ki vinn apre, posib zot kapav gagn kapasite fer. Me selman, sa, zame ti enn solision, li napa pou marse. Ale al kalkile, al desid lor enn lot kiksoz. E nou pou trouve ki bannla pou vinn ankor avek bann lezot sigzesion. Me nou, nou finn ariv pou azordi a lafin de sa parti dexplikasion la. Kar definitivman nou bizin respekte nou bann ler. Nou dimann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah Rabbul Alamin fer nou konpran ki seki bizin konpran, dan fason ki bizin konpran, avek lafors ki ena ladan, e nou azir kom bann kikenn ki finn konpran Allah subhanahu wa ta'ala, ki finn konn Allah subhanahu wa ta'ala, ki finn konpran natir de sa mesaz de Lislam la, natir de sa lalit la, e ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou persevere e donn nou viktwar lor sa semin la, parey kouma li Rabbul Alamin finn donn viktwar a bann ki avan nou. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.